Okay, so tadi saya dah terangkan sedikit sebanyak tentang default VPC. So kali ni kita masuk ke video yang kedua. So video kedua ni adalah saya akan nak explain ataupun saya akan tunjukkan macam bagaimana cara-cara untuk create a new VPC, a new VPC. Okay, so basically ini adalah apa yang kita akan buat. Maksudnya output yang kita akan dapat selepas habis video ni. So basically apa yang saya nak tahu adalah, so saya akan create satu VPC baru yang ada di dalam region Singapore. Okey, yang ada dalam region Singapore, dan saya akan create satu VPC dengan nama dia adalah my VPC1. Okey, dia punya CIDR address space saya gunakan address 10.0.0/16. Okey, yang ni dia punya address dia, space dia starting from 0.0 up until 255.255. Okey, dekat dalam ni juga macam biasa, if you dah create satu VPC yang baru, so memang basically dia akan automatically create a new root table. Okey, new root table dan juga new network SAL for this VPC. Okey, so yang tu dah tak ada masalah dah. So you guys akan dapat satu default punya, it's not default, is a SEL for this particular VPC, new VPC. Okay, dan you guys juga akan dapat root table untuk this VPC. Sekarang kalau ikutkan apa yang kita akan buat lepas ni adalah kita akan create a new internet gateway. Sebab yang ni tak ada, by default tak ada, kita kena create. Kalau kita tak create, maksudnya sekarang kita punya topologi ni tak boleh dapat akses daripada internet. Okay, then lepas tu kita akan create subnet, yang mana saya akan create dua subnet. First is public subnet dan juga the second one adalah private subnet. Okey, perbezaan antara public dan juga private adalah public ni adalah subnet yang accessible from the internet. Okey, then the private one adalah yang ni is not accessible from the internet. Okey, yang means that this private network, it is completely isolated from the internet. Okey, yang ni ada access daripada internet lah untuk public. Okay, that's why nama dia public, yang the second one adalah private. Okay, dengan public IP, saya nak namakan dia dengan my VPC public one. Okay, the second one adalah my VPC private. Okay, okay, then dia punya address space saya akan pakai 1.0/24. The second one saya akan pakai 2.0/24. Okay, ini basically apa yang saya akan buat dan saya akan tunjuk. Okay, then kita pergi next step. Okay, first ini sama juga. Ini adalah full topology juga apa yang saya explain tadi. Cumanya basically yang ni adalah in physical design ataupun physical punya layout lah. Kalau macam you guys tak familiar dengan this layout, so you guys boleh tengok dekat sini. So basically apa yang you guys akan buat adalah kita akan create dua VPC server, dua EC2, okay, server. Okay, satu kita letak dekat dalam public subnet, satu kita letak dalam private subnet. Okay, dekat dalam macam saya dah bagi tahu sebelum ni, untuk setiap EC2 instance, so dia akan didatangkan dengan satu security group. Okay, so dalam security group tu dia act as a virtual firewall for that particular EC2 instance. So dia akan manage lah everything yang berkaitan dengan EC2 punya traffic lah. Kalau macam you guys nak allow port 22 for SSH, port 80, everything semua tu kita akan buat dekat bahagian di security group. Sama juga kat dua, untuk setiap EC2 dia akan ada EC2 group yang tersendiri. Okay, if you nak guna security group yang sama pun tak ada masalah, tapi disebabkan kerana kita ada dua subnet, first is public dan second one is private, so kita akan guna security group yang berbeza lah. Okay, dan kita ada satu network ACL, means that so yang ni adalah tugas dia adalah untuk monitor ataupun filter the network traffic. So yang ni macam sama juga macam atas tadi, dia ada inbound dan juga outbound. So maksudnya dia akan filter traffic yang masuk dan juga traffic yang keluar macam saya dah tunjuk sebelum ni. Okay, dan kita ada route table which consists of this router. So this router will act based on this route table, and then kita ada internet gateway, dan this internet gateway akan bersambung dengan internet lah. Ini adalah basically konsep dia.
Okay, by using the physical layout. Okay, so kita go to the next step. First, apa yang you guys kena buat? So you guys tengok dekat sini apa dia yang you guys kena buat. First adalah create, choose your region. Okay, first you kena tengok dulu. Apa yang you guys perlu buat sekarang ni adalah you masuk dekat bahagian AWS Management Console, you choose your region. Okay, region mana yang you nak guna. Kalau nak guna Singapore, is basically the yang paling ni lah, yang paling best. It's not the paling best, tapi yang paling dekat dengan kita, so that dia punya latency akan jadi lebih rendah. So kita akan pilih Singapore lah. So basically saya akan pilih Singapore. So lepas tu okay, sekarang kita dah ada dekat AWS Singapore, kita akan gunakan region Singapore. Dan lepas tu saya akan create a new VPC. Okay, sekarang saya akan create a new VPC. So macam mana cara saya nak create VPC? Sekarang ni you guys tengok untuk detail for this new VPC, nama dia adalah myVPC1. Saya punya address space adalah 10.0.0/16. Okay, so itu saja details yang you guys perlu tahu. Dan dia sekarang ni dekat bawah Singapore. Okay, saya create dia dekat dalam Singapore. So saya pergi dekat bahagian sini, saya pergi dekat bahagian VPC. You klik saja yang VPC tu. Okay, bahagian your VPC. Okay, sekarang sebelum ni saya pernah ajar you guys macam mana cara nak launch the VPC by using the wizard. Okay, tapi kali ni saya akan create manually so that you guys faham apa yang you guys akan buat untuk VPC. So pergi saja bahagian VPC. So you guys akan nampak satu button create VPC. Okay, sekarang ni you guys akan nampak sekarang ni yang ada dekat depan tu adalah default VPC. Okay, saya akan create a new VPC. So saya akan letakkan nama dia. Saya akan nama dia adalah tadi myVPC1. Okay, so si ada block dia adalah 10.0.0/16. Saya guna /16. Kalau nak confirm balik saya pergi sini. Okay, nampak 10.0.0/16 itu adalah semi address space. Okay, then yang ni you remain biar dia default. Okay, leave it default. So you guys create simple semacam tu saja. Then you akan create satu VPC, nama dia myVPC1. Okay, first once you dah create myVPC1, okay, so this VPC akan terus di-attach dengan satu root table dan juga satu default network SCL dan juga satu main root table lah. Okay, ini adalah dia punya root table. So kalau kita pergi ke root table dia, okay, ini adalah root table dia, root table ID for our new VPC. And then kalau you guys tengok ke sini, VPC ID di-attach kepada myVPC1. Okay, nampak Okay, so dia add as a main. Nampak dia as a main root table. So bila saya pergi ke bahagian root, okay, nampak kita ada destination dia. Okay, ke internal punya network. Okay, so settle bab 2. Dan kita tengok juga dekat bahagian VPC. Okay, saya ada satu ACL. Bila saya pergi ke ACL dia, you guys akan nampak kat sini. Ini ACL saya. Okay, this one juga sama juga. It is a default network ACL. And it is attached to my new VPC. Kalau you guys nampak kat sini, so dia ada inbound dan outbound rules. So untuk inbound dan outbound rules juga boleh nampak kat sini. Okay, dia akan permit all network dan juga okay, dia is not permit all network, it is permit all traffic. Sama juga outbound, dia akan permit ataupun allow all traffic. So tak ada masalah lah bab ni. Okay, selesai bab 2. Sekarang dah selesai bab VPC. So second one, apa yang you guys kena buat? So kita tengok kat sini, ini adalah basically step 2. Apa yang you guys buat? You guys create satu VPC, you guys ada satu network ACL, you guys ada satu root ID. So kalau macam you guys nak tukar kat sini, okay, boleh juga saya tukar dekat sini. So saya pergi dekat saya punya VPC. Okay, saya dah ada root table. So saya copy root table saya yang ni. So saya paste kat dalam ni. Saya punya root table. Okay, then second one adalah saya pergi dekat network ACL. Okay, so senang. Ini the new one. So saya pergi di sini lah. Okay, so selesai bab ni. Okay, then kita pergi the next step. Okay, next step adalah saya akan create satu internet gateway. So ini adalah internet gateway apa yang kita akan buat dan saya akan bagi dia nama myVPC1 IGW. Dan this internet gateway saya akan attach dia dengan VPC saya lah yang warna orange slow ni. Okay, so macam cara nak buat senang saja. Pergi saja dekat bahagian you guys pergi dekat bahagian VPC tu. Okay, you guys akan nampak satu menu dekat sebelah tepi dia internet gateway. So you guys akan nampak, okay, yang ni adalah default internet gateway. Yang ni is for default punya VPC lah. So cara dia macam mana sekarang, you guys create saja satu VPC, internet gateway baru. So nama dia myVPC1 dash.
Okay, IGW, Internet Gateway. Saya bagi nama dia macam ni. So, saya just create saja. Simple je. You just create macam tu saja. Then, you, okay, nampak kat sini, you guys perlu attach this Internet Gateway. You guys akan nampak state dia adalah detach. Detachment dia, kita tak attach this Internet Gateway kepada mana-mana VPC lagi. So, function you all adalah you guys tekan saja attach to a VPC ni, ataupun you guys pergi kat bahagian action, you guys tekan attach to the VPC. Mana-mana pun boleh, sama je. Okay, bila saya klik kat sini, okay, saya akan attach, nampak ni, dia akan keluar. So, you guys kena ingat, untuk satu VPC, kita cuma boleh attach kepada satu internet gateway saja, tak perlu banyak-banyak. Okay, kalau you create a new VPC, dan you nak attach, it's not, kalau you create a new internet gateway dan you nak attach pada VPC yang ada internet gateway, so dia tak akan keluar kat sini di dalam ni. So, cumanya sebab apa? Sebab untuk satu internet gateway cuma ada satu VPC saja, ataupun untuk satu VPC cuma perlu ada satu internet gateway saja. Okey, yang tu selesai. So, saya tekan attach. Okey, then sudah selesai bab internet gateway. So, kalau you guys tengok dekat sini, okey, bab sini, so you guys dah tahu dah sekarang saya punya network. Okey, saya punya VPC. Okey, VPC saya tengok dekat sini dia dah attach dengan internet gateway. Cumanya sekarang tugas you all adalah, okey, dekat sini kita tengok, okey. Okey, for the next step adalah create a new, nampak ni, create a subnet which is public dan juga private subnet. Okey, yang ni dah selesai. So sekarang kita create subnet. Okey, so saya nak buat dua subnet. Okey, satu is public, yang mana this public saya akan enable auto assign public. Okey, then the second one adalah private lah. Yang ni private, means that private dia tak akan dapat public IPv4 address lah. Okey, so untuk public subnet ni saya akan gunakan IP address range 1.0/24. Okey, so private saya akan buat 2.0 dengan /24. Okey, so macam mana sekarang saya nak buat? Okey, so you guys pergi dekat bahagian, okey, you guys pergi ke sini. So you guys pergi dekat bahagian VPC, klik bahagian menu subnet. So sekarang kita ada 3 subnet. Yang ni 3 subnet is VPC di attach kepada default punya subnet, default punya VPC. So saya klik saja create subnet. So saya masukkan nama dia my VPC1 dash public. Okey, public. Okey, so ini adalah saya punya public lah. Saya tambah sikit, saya buat public subnet. So saya attach dengan my VPC. So availability zone ni saya ada preference tak kat sini. So saya tak ada preference. So maksudnya you guys boleh pilih lah. Kalau sama ada you guys nak select no preference ataupun you guys nak pilih mana-mana. Okey, kalau macam saya ni tak apalah, saya pilih 1A dulu. So untuk CIDR block untuk this subnet tadi saya dah buat 10.0.1.0 kan, /24. Okey, then saya create. Selesai. Okey, selesai bab tu, then saya right click, saya modify auto assign, then saya enable auto assign IP address, then save. Selesai, then saya create a new one. So yang ni saya buat my VPC1. So yang ni adalah saya buat private subnet. Okey, private subnet. So saya attach dengan VPC1 saya punya tu. So availability zone ni saya pilih B. Okey, yang ni saya akan buat 10.0.2.0 lah kan, based on saya punya topologi tadi tu. Okey, then saya create. So selesai create VPC. So bila saya testing based on VPC, okay, bila saya check, okay, sekarang ni saya ada private dan juga saya ada subnet. So bila you guys tengok kat sini, so ini adalah saya punya IPv4. Okay, you guys nampak VPC dulu. Okay, dia attach dengan saya punya my VPC. So dia punya CIDR you guys boleh nampak 1.0 dengan 2.0. Availability zone 251 sebab /24 dia ada 256. So tolak dengan 5 dia akan jadi 251. Okey, then kita boleh nampak dia punya availability zone. Okey, so kita boleh nampak sekarang ni untuk kedua-dua subnet ni dia terus attach dengan kita punya main root table dan juga default network ACL. Nampak? Dia akan guna sama, yang ni pun sama. So, okey, then untuk yang ni, untuk 1A ni, untuk public, nampak juga sampai untuk public dia akan dia auto assign. Okey, nampak dia akan jadi yes kat sini. Okey, selesai bab tu. So kita pergi to the next step. Okay, next step dia adalah kita launch instance. So sekarang ni saya nak create dua instance. Satu instance for EC2
EC2 instance for public dan satu lagi EC2 instance for private. Okay, then untuk EC2 web ataupun EC2 dekat dalam public, yang nama dia saya letak dia nama dia MyVPC1 web. So yang ni dia akan attach dengan satu security group. Okay, nama dia saya letak MyVPC1 web SG, maksudnya web security group. So yang ni dia punya permission adalah saya akan allow SSH, HTTP dan juga HTTPS. Sebab apa? Sebab sekarang ni saya akan create yang this EC2 instance sebagai web server. So web server dia akan perlu permission untuk HTTP dan juga HTTPS lah untuk access. Kalau kita tak bagi kita tak allow port 80 dan juga port 443. So nanti user takkan boleh access ya. User daripada luar takkan boleh access this web server lah. Melainkan kalau you guys masukkan this HTTPS dan juga HTTP punya port. Okey, untuk private network pun sama. Okey, nama dia saya akan buat VPCDB. Yang ni pun sama juga, web server juga. Okey, cumanya saya letak je nama DB for database. It's the same lah, tapi saya untuk case ni saya akan set up juga web server juga untuk this my VPCDB. Okey, so dia juga ada separate security group yang tersendiri, dia tak sama dengan yang atas. So untuk VPC yang private ni saya akan letak nama dia my VPC1 DBSG, DB security group. Okey, yang ni permission dia saya akan allow SSH. Okey, SSH tu untuk kita connect lah. And then saya akan allow ICMP. ICMP is for ping punya port, so that bila saya ping daripada atas ke bawah tak ada masalah. Then saya akan allow HTTP, port HTTP port 80, HTTPS 443 dan juga port MySQL 3306 lah untuk database punya port. Okay, so basically apa yang saya akan buat adalah ini adalah web server saya belah atas. Dan sekarang ni web server saya ni boleh diakses oleh orang luar. Kalau macam orang luar nak akses saya punya web tak ada masalah lah. Tetapi ini yang belah bawah ni adalah saya punya database server. Database server kepada saya punya web server ni. Okay. So database dia saya letak dekat belah bawah dan dia ni is not accessible from internet. So that sekarang yang bawah ni dia mesti accessible daripada yang sini saja, daripada public subnet saja. Kalau orang luar dapat akses kepada saya punya private ni, means that dia boleh hack lah, dia boleh dapat akses kepada saya punya EC2 for this database. Itu function dia public dan juga private. Okay, so sekarang saya buatlah. Untuk cara nak buat senang saja. Pergi ke VPC dashboard. So saya tekan saja launch VPC, it's not launch VPC, sorry. Okay, so you guys boleh klik launch EC2 instance dekat bahagian sini je, ataupun you guys pergi dekat bahagian menu tu, you pergi ke bahagian EC2. Okay, you just klik saja launch instance ni. Okay, so saya create a new one. So yang ni saya akan buat untuk saya punya public. So okay, yang ni network, so saya tukar untuk instant detail. So saya pilih ni, saya pilih saya punya my VPC. Yang ni is for my public. Okay, you guys akan nampak auto sign dia akan jadi enable. Okay, then yang lain so you biar saja dia remain unchanged. So untuk yang ni storage biar saja. Okay, untuk ni saya letak nama dia name. Saya ni untuk name. So yang ni adalah my VPC web. Betul kan? My VPC1 web. Ni saya punya ni nama dia. Okay, so saya akan configure, saya akan configure a new security group. So kalau juga saya ingat kat sini bahagian existing, yang ni is for default. So sekarang saya punya VPC tak ada lagi security group. So saya akan buat nama dia adalah my VPC1 web SG, web security group. So yang ni saya copy paste lah dekat bahagian bawah. So untuk yang ni saya akan tadi kalau you guys ingat lagi, so saya ada permission untuk SSH, saya ada permission untuk HTTP dan juga saya ada permission untuk HTTPS. Okay, so HTTPS which one is it? Okay, selesai. Okay, so kalau you guys ingat kat sini, so dia ada permission untuk saya punya web tu, untuk saya punya EC2 instance saya ada permission allow port 22, port 80 dan juga port 43. Selain daripada tu tak dibenarkan. Okay, source dia daripada semua. Okay, so saya review launch and launch. So untuk key pair sama saja. Kalau you dah ada new key pair, so sorry, dah ada new key pair, so you guna saja ni, you guna saja key pair you yang tersendiri. Dan kalau tak ada, create new lah. Kalau macam ni saya cubalah. Saya buat my VPC1 punya key pair. So saya download Okay, nampak saya dah download saya punya key pair. So you guys akan dapat my VPC1.pm. Okay, so saya tekan launch instance.
And then view instance. So you guys akan nampak satu instance saya dah create. Then saya create the new one. Okay, so saya create ni, saya configure. Okay, details saya tukar my VC1. Yang ni is for private. So bila private nampak dia automatic disable for this auto assign IP address. So next add storage. So yang ni pun saya biar. Okay, so add name. So saya masukkan name kat sini. Dan nama dia adalah kat sini my VPC1 dash my VPC1 dash DB kan tadi DB kan. So itu adalah nama dia. Security group sama juga saya tak ada. Yang ni adalah untuk saya punya public. So saya tak ada lagi, saya tak buat lagi untuk private. So saya akan buat my VPC1 dash DB SG. Okay, security group. So saya copy, saya paste kat sini. So kat sini permission dia tadi saya buat HTTP HTTPS kalau you guys ingat lagi tadi. Then saya akan buat permission untuk ICMP V4 dan satu lagi adalah untuk MySQL Okay, settle ada 5. So you guys boleh nampak kat sini. And then dia punya custom dia punya ni is from everywhere. So far saya akan letak everywhere dulu. Okay. And then saya akan tekan review launch and saya launch lah. Okay, so saya akan guna my new VPC1 punya key. Okay, yang ni key pair. So saya akan tekan acknowledge dan saya akan launch instance lah. Okay, then view instance. Okay, so sekarang saya dah ada dua. VPC1 yang my VPC web dia terletak di 1.1.130. So untuk DB saya letak di 2.93 lah. So kalau you guys tengok kat sini, so juga akan nampak sekarang VPC saya satu web ni ada dekat 1.0. Okay, the second one adalah 2.0. So selesai bab 2. Untuk penyambungan terus kepada EC2 ni, saya akan buat dalam video yang seterusnya. Setakat ini saya dah selesai dah untuk topologi ni. Okey, sekarang kita dah ada satu topologi yang macam you guys nampak ni. Cuma lepas ni saya akan ajar macam mana cara kita nak install web server dekat dalam EC2 in public subnet. And then saya akan ajar macam mana cara nak connect daripada this EC2 dekat dalam public subnet kepada this private network. Okay, so see you in the next video. Thanks.